Feier maachen wéi de Loschi an der Steenzäit. Moien, ech sinn d'Jana an ech sinn hei mat menger Famill am schéine Mëllerdall. Mir ginn elo op eng ganz speziell Plaz. Hei ass viru ronn 80 Joer e bal komplette Skelett vun engem Steenzäitmënsch fonnt ginn. An dat genau op där Plaz, wou meng Schwëster Sarah virun der Fielswand um Buedem läit. Jo, de Loschbuermann, och nach Loschi genannt, huet virun 8.000 Joer hei gelieft. Et ass soumat deen eelste Lëtzebuerger Mann, dee mir kennen, och wann et Lëtzebuerg zu deem Zäitpunkt, wou hie gelieft huet, natierlech nach guer net ginn ass. Hie war hei am Mëllerdall doheem an ass bei der Fielswand hannert mer virun 8.000 Joer begruewe ginn. Net wäit ewech vun hei ass eng kleng Baach mam Numm Loschbuer. Esou krut eisen eelste Lëtzebuerger säin Numm, de Loschbuermann. Majo, da kommt mat, mir ginn an den Naturmusée an da setze mer eis bei de Loschi op d'Fotell. Ass dat heiten de Loschi, dee virun 8000 Joer gelieft huet? Den hat ech mir awer aanescht virgestallt, e gesäit jo net vill aaneschters aus als e Mënsch vun haut. Richteg, hien huet laang Hoer a Kleeder aus Déierefeller. Wa mir e giffe bei de Coiffer schécken a modern Kleeder undinn, da giff en net vill anescht ausgesinn wéi e Mënsch vun haut. Hien ass en Homo sapiens, genau wéi dir an ech. Kommt mat, mir ginn elo e Stack weider erop, do gesi mer dem Loschi säi Skelett, deen am Mëllerdall fonnt gouf. An do gesi mer och e bësse wéi e gelieft huet. De Loschbuer, deen huet an der Steenzäit gelieft. Ah, do war e Jeeër a Sammler, dat hunn ech an engem Buch gelies. Jo, hien huet zum Beispill Hirschen, wëll Schwäin gejot an ass Molbier a Schwaarzbier sammele gaang an huet déi giess. Wat mengs de Sarah, wat war dann dee gréisste Schatz vun de Steenzäitmënschen? Gold an Diamanten. Nee, ech weess, et war d'Feier. Dat hu se gebraucht fir ze kachen, fir sech waarm ze halen a fir sech virun Déieren ze schützen. Richteg, da kommt mat, komm mir probéiere mol Feier ze maachen wéi de Loschi virun 8000 Joer, dat heescht ouni Briquet an ouni Fixfeier. Sou, lo versetze mer eis zréck an d'Steenzäit a probéiere Feier ze maachen wéi de Loschi, mat engem Bou an engem Holzstab an duerno och nach eng Kéier mat Feiersteng. Bei béide Methode brauche mer e Champignon, deen een op doudege Beem fënnt, den Zunderschwamm. Et geet dorëms fir den Zunder un d'Gléien ze kréien a mat der Glous dann d'Feier unzemaachen. Feier maache mat Bou. Feierstaang. Feier ze maache wärend der Steenzäit ass net ganz einfach, awer wéi dir gesitt hu mer et hikrut. Sou, lo kennt dir och de Loschi, den eelste Lëtzebuerger Mann. Kommt dann och einfach an dee schéine Mëllerdall an da gitt der déi Plaz besichen, wou e fonnt gouf. Oder kommt an den Naturmusée an da setzt der iech bei de Loschi op d'Fotell.